Hnub no peb yuav mus Naj Poos na, peb yuav mus txoj deb, yuav mus yaus xyuas roob xyuas hav, mus thaij kaw tej suab nas suab noog, suab nyuj suab cuam quaj na. Tam no peb sawv kev hauv 52 no, peb mus ob lub tsheb, lub nrad yog Yeeb lub, lub no yog Lis lub na. Tsav no yog Lis na. Lub npe los ua Ntxoov Neeb no na. Es kom pais txoj nram dab tsi nrad pais no. Nyob teb chaws no lawv cov uas tsis muaj tsheb ces lawv xuas mos taus thauj qe li no na. Lawv thauj qe li no mus muag na cov no na. Los keej kawg os. Yus ces ntshe caij li ntawd ces ib pliag qe tawg tas ne. Lub nram no los ua dai pob tawb dua thiab. Nyob teb chaws Axias no ces lawv ua luam, lawv siv tej mos taus no ua luam xwb. Lub nram no los ib tsheb mos taus thiab na. Tsam no tab tom sawv ntxov 7 moos lawv tuaj mus ua teb, lawv tuaj mus ua teb, lawv tuaj mus ua hauj lwm, tuaj mus cov uas tuaj mus ua lag luam lawv tuaj mus ua lag luam na. Tab laj tab tom qhib kiag khw ua khib xwb na. Koj mas tsis paub li. Txoj kev mus loo, mus Pha La Vej lawm yog no. Dej tsau tsag tiag. Txaus sis mas nce nto toj saud rau koj, laj leej tsheb lawm. Hauv cua ib teg rau. Muab tsheb, muab tsheb poj ib teg rau. Tej no mas hav xyoob npaj luas lawm. Xyoob mab los muaj, xyoob tuam tswm los muaj, cov no xyoob tuam tswm ntag cov no na. Ib txhia yog xyoob uas puag tswm txoog. Tid yog xyoob mab nkaus xwb tim no. Raws npua teb, raws npua teb, npua teb nkag cov xyoob mab no mas ntxhov siab tiag tiag. Hnub peb tuaj, saum ib hnub peb tuaj tsis tau vau, hnub peb los ntawd pom tas kev xwb. Hnub nej tuaj mus noj tses, hnub peb tuaj noj tses tsis tau vau, hnub peb los Tej no Hmoob Pha La Vej tuaj ua ntoo yas tej no na. Kob cua es, vau kob cua, kob cua los nag na. Vau kob cua los nag tsev, kob cua ntawd Hmoob cov thaum peb los tom hav zoov, peb nyob tom hav zoov mas cua tsis loj, peb los txog Pha La Vej lawv tias ua cua daj cua dub xwb. No tej laj kab ces vau tas. Tam no peb dhau plas toj ntxhab ntxhab pem nram qab nqis hav los mus lawm, yuav los mus rau nram Pha La Vej lawm. Phab Lab Vej lawm. Ub, tej roob mas siab tiag. Roob Phab Lab Vej no mas muaj ntau ntau lub roob lawm. Siab tiag tiag li tej roob Phab Lab Vej no. Tej mas hav tauj kub rhuaj nkaus xwb. Hav xyoob mas. Tsuag cov qub teb qub chaw. Xyoob no mas tej nroj tsuag, nroj tsuag. Lub twg tsis nce no, lub twg mas lawv tho no ne. Li no, li no ces li no ne. Tsis tu los ces lub tsheb tais las. Tus no mas ntxhab tiag tiag lawm. Ntxhab tshaj plaws li mus no. Cua yuav nce ntuj li, nqis qab ntug li ntawd no. Saum no yog roob Phaj Tsum ntawd no. Roob Phaj Tsum nyob ntawm lawv lub zos hauv no ntawd, lawv nyob tag roob Phaj Tsum kiag ntawd. Saib seb puas nco qab tias roob Phaj Tsum yog qhov twg lawm. Saum no yog lub roob ntawm Phaj Tsum, roob Phaj Tsum sab tid na. Sawv daws saib seb puas yog, puas nco qab tej roob no lawm. No zos Naj Pooj na, nyob puag dhau Phab Lab Vej. Ub, nws nyob deb kawg yom. Ntoo yam lawm. Ntoo yam. Qhov no ces lawv nyob ces muaj tsiaj na, muaj tsiaj muaj quas nyuj quas kab quas npua no quas npua tiam sis kuj tsis tsw pem thiab. Nyob lub zos no nyob deb kawg puag tim tej tiag tseem muaj tej daim teb tab tom hlawv tag nrho no, tab tom hlawv tag. No peb tuaj txog ntawm yawm txiv Nyiaj Lwm tsev, yog dab laug no, tus dab laug pem no nws tus yawm yij na. Peb tuaj txog tab tom nyuam qhuav zaum nyob ntua no xwb. Lawv tej vaj tej tsev no kuj nyob, lawv tej 75 lawv twb nyob los lawm na. Lawv nyuam qhuav rhawv puag thaum 75 los xwb. Nyob no los kuj ua tau zos loj lawm. Cog tau txiv hmab txiv ntoo loj kawg na. Tus roob Phaj Tsum no yog ib qho chaw uas nyob rau lub hlwb, nyob rau lub hlwb ntev los lawm. Thaij seb nej puas paub hais tias lub roob no nej puas nco qab tias qhov twg yog qhov twg rau qhov twg lawm. Saib na, roob Phaj Tsum no. Roob Phaj Tsum no, sawv daws lub cev tau los phaj ntawm no tus ploj los ploj lawm. Tus dhau los kuj dhau lawm. Rov qab thaij tej Los thaij tej no seb sawv daws puas nco qab txog hais tias tej chaw no yog tus twg ho tau los phaj lawm no kuj ho saib na. Los rau pem tom lub roob Phaj Tsum no ntev kawg no. Puag sab tom ub ploj ntais pem sab tom na. Ntawm no peb tuaj txog zos Naj Pooj, nag hmo thaum uas nim no 4 moos 5 moos ces lawv cov vauv thiab cov tub no lawv mus txhom hmo ntuj na, txhom hmo ntuj tau coj los peb ua tshais no ntag na, noj tshais tag ces peb rov qab mus tsham lawm. Ib chim peb mus tsham tau ces peb mam thaij rov qab thaij saib lawm. Ib chim mas mus pem tim hav zoov mas yuav lom zem ib chim. Ib chim peb mus thaij qhov lom zem tshaj plaws na. No lub tsev nruab na, lub tsev no vov cov bamboo na, lawv cov tsho pes bamboo no na. Cov nruab ces muab tsuav ces coj los vov, lub no mas ntev lawm, vov ntev na. Cov no yog tsis muaj mib, tsis nco qab npe lus Amelikas lawm. Jackfruit no, cov jackfruit zoo nkauj kawg na. Ces ib pliag cov no yog cov yuav coj peb mus yos ua si na. Peb mus yos rau pem tim tej roob no ib chim os. Tim roob Phaj Tsum no lub no na, roob Phaj Tsum ntag. Lub no yog tim 7 lub 2 hlis ntuj 2019 na. Ntawm no yog zos Pha La Vej nyob Nplog teb na, nyob rau lub Mees Hom na, lub Mees Hom, tab sis lub zos Pha La Vej. Lub zos nyob ntawm no rov rau hauv lawm na, kuv nyob pem hauv zos thaij xwb. Cov roob no kuj vam zoo kawg thiab na, ob txheej peb txheej roob liam. Qhov no mas nws ib nyuag tab yaj zog tshav kub los nws muaj cua tuaj ces zoo li laj zog na. Sab pem no mas lub caij ntuj no, lub caij ntuj so mas no mus mas lub caij thaum uas tav su mas kub kawg na, tab sis yog tsaus ntuj lawm no ces nws laj laj lawm. Ib tsaus ntuj no ces no tau hnov vov pam thiab. Ces peb tuaj tuaj tom kwj ha tom no tuaj na. Lub zos no txoj kev tuaj tom kwj ha pem sab nraud lem rau sab xis tod lawm. Hauv no yog Mees Hom na, hauv nroog Mees Hom. Peb rov qab los txog no peb los nres no saib cov kwv tij hauv no. Saum no lawv lub cov ntoo yas pha las na. Mes Kas luag teb quaj zom zaws, kho siab kawg. Quaj saum tau xyoob no tuaj na. Thaij puag tim zos tid los no Hmoob tej mis peb tsis pum luj na. Puag tid yog hoob kas los yog chaw tsev ua hauj lwm yog? Tim no yog lub nroog nyob rau Mees Hom na. Tej me tsawb txhawv zom zaws li no na. Txiv puv luj kho siab zim. Meskas luaj teb quaj lawm lawm. Tej me teb hauv txiv puv luj os. Tej no txiv puv luj nyuam qhuav pib txhawv na, pib txhawv zom zaws ua pob liab vog li no. Tas lawm. Tab tom luaj teb, xyoob nkaus xwb. Xyoob no lawv tag mus kiag lawm. No ces mus dav ces pas dej tauv ntawd lawm, peb yuav mus caij nkoj na. Caij nkoj sab kev no phem kawg kiag na, pob zeb mas loj li loj. Lub tsheb no tshab plaws, cas pes tuaj lawm xwb. Nqis no ntawd lawm. Txog pas dej tauv ntawd lawm. Peb yuav nres ntawd ces caij nkoj lawm xwb na. Tej no ntxhab ntxhab los neeg tseem tuaj ua liaj ua teb thiab lawm. Nkoj nyob ntawd na, peb caij cov nkoj no pais. Qhov peb caij nkoj caij no mus na pob. Qhov nej peb tias kheeb ne qhov no los, los kheeb sab tim ub na. Ub kheeb tso tsheb lawm. Ib co hav ntoo. Tej pem no pem txhom cov luaj li cov es peb txhom nrab nrov. Yog tus dej los thiab tiag. Tus dej los. Ub, txhom pas dej tau kiag lauj. Tej no ces cov tsheb faj ne. Faj tsheb, tsheb faj tej si tuaj pem ua teb tej. Cov nkoj loj yog cov uas lub dawb dawb na yog. Lub loj ntag. Lawv puas pub peb caij cov me los caij cov loj na? Tsheb no nres kiag no xwb. Lub kawg lub nrad txhoj lawv peb lub, txhoj lawv peb lub tsheb. Hmoob tuaj nyob tim no celebrate kev ua si na. Pub zaum quaj quaj paub tsis tuaj na. Tsis paub no, sau nkoj no ces tsis cuv. Nkoj no cov thauj neeg mus pob tid na. Teb mas ntxhab tiag tiag, tej teb tim no av tauj pob, ntxhab ntxhab ntxhab, av swb tag li. Tej qub teb ntxhab tiag tiag tej saum no. Tas peb tuaj pob pem no tuaj na. Peb tuaj pob pem cov teb os txiv puv luj pem tuaj na. Peb tuaj mus tshwm rau tim no. Tuaj tshwm tim no na.